Kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat. Selanjutnya, kita hormati para pengurus Masjid Jami' Ukhuwah Palambayan, Palambayan Baru. Sia ko Palambayan? Tibo lo di Agam ko Palambayan tu. Flamboyan kiro. Kota Padang. Selanjutnya, menghormati jamaah masjid, baik apak-apak maupun ibu-ibu. Mohon maaf atas keterlambatan kami, Ibu, rencana tadi ka salat Isya. Dari Padang sampai ka Pangeran tu, Bu, dari Pariaman 40 minik, ya, Bu. Dari Pangeran ka Bai satangah jam labiah. Lah puta-puta di kantua polisi tu, nampak mes polwan ke sinan. Ah, kama sabana lai ko. Ado musajik, ah, tagak meh musajik tu lai, Pak. Ado musajik Ihsan, nah. Ah, itulah kalau Sherlock, kalau picayo, nah, awak dek Pak, atau puta awak dia. Baik, pertama dan utama sekali, Bapak-bapak, Ibu, marilah kita semua bersyukur kepada Allah Ta'ala di atas segala rahmat dan kurnia yang telah diberikan kepada kita dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam samo-samo kito ucapkan kapado arwah junjuangan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad. Lagi Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1446. Baru berjalan sehari tadi, Ibu. Tahun baru Hijriah ini dihitung semenjak Nabi kito hijrah. Hijrah ko bahaso awaknyo pindah. Nabi awak lahia di Makkah, tingga di Makkah, pindah ka Madinah. Mulai Nabi pindah sampai hari ini, telah memakan waktu 1445 tahun sahari. Nah, bagaimana kita umat Islam di Kota Padang? Baa mangko diperingati bana tahun baru Hijrah ko? Lai Nabi mambuek ko, Tuanku? Tidak. Ha, ko bid'ah lo, Pak. Di urang-urang zaman kini kan, kecek Abdul Somad, kalau tidak dibuat Nabi, bid'ah. Nah, itu bahayo, Bapak Ibu. Kata-kata seperti itu berbahaya. Kullu bid'atin dalalatin, satiok nan bid'ah tu sasek, satiok nan sasek masuak narako. Baa kiro-kiro urang Palambayan? Baa dunsanak ambo di Palamboyan ko dikecekan urang awak sasek, lai sanang ati. Ah, jan kecek-kecekan urang bid'ah. Kini murah jo nyo, Pak. Kadang ndak ado sato ge nyo mangaji kitab tu, ndak ado pernah nyantren, ndak ado ngaji, tapi mambid'ahan urang nyo barani. Urang lah ka Mesir ge 4 tahun tu, Pak. Di Maroko 5 tahun Abdul Somad, ndak ado mambid'ahkan urang. Nah, mari Bapak Ibu, dengan tahun baru Hijriah ini, mari kaum muslimin dan muslimat, kito hijrah, kito pindah. Dari mana kito pindah, Tuanku? Mungkin saja tahun kamarin ado awak yang lun ikuik solat, ya, Pak. Banyak warga Kota Padang ko, Pak, yang ndak amuah sumbayang tu banyak, Pak. Ndak cayo, Pak, caliak beko pagi, subuah. Ah, itong urang di musajik ko subuah. Laki-laki 11 urang tu, Bu. Padusi agak 12. Nan lainnyo kama, Pak, nan mudo-mudo. Ha, nan mudo-mudo nyo lalok. Model kini ko hari ko, Bu, nyo judi online. Panyakik gadang kini, Pak, yaitunyo judi online. Ko dulu di lapau-lapau awak caliak urang bakoa, urang babasong, urang badamino, urang baremi. Kini ndak ado itu fenomena lai, Bu. Inyo bakoa, ndak ado lai. Inyo basong, ndak ado lai. Baa kini lai? Baliau kini, Bapak Ibu, main judi online. Mamak ni pandai tu. Pandai mak tu. Ah, indak aja lah, Mak. Kalau mak gajian pandai sagalo ambo dek, Mak, alah tuo. Kami nan mudo nan ndak pandai. Ndak usah Mak itu lo, kajo Mak lai. Lah bara umua Mamak kini? 26? Oh, 86 je. Patuik lah mati nak, eh, Mamak. Maaf, ambo bagarah, Mak, ya. Maaf, Mamak, maaf, ambo. Intermezzo ya, Pak. Kalau 86 tu kan memang iyo tu, Pak. Patuik mati nak, eh, Mak. Tapi Tuhan masih sayang, Pak. Nan mati tu kini nan mudo-mudo, Pak. Angke-angke ambo, Pak, angke uda, pek mati tu. Kalau nan tuo-tuo ko nyo ndak ado makan Supermi, makan coklat model awak tu ndak ado, ya. Kalau awak kan Supermi, coklat, Fanta, tu minuman awak. Nyo ndak ado, paling teh manih pagi dia. Ko masih lamo juo umua lai, kompak. Amuah talok dek amak 10 taun lai. Amak ka amak je iduik tu, kami lo lai. Oke, kita lanjutkan kaji kita, Bapak Ibu. Jadi, momen tahun baru Hijriah, waktu tahun Hijriah ini kita pagunokan dunsanak untuk apa? Untuk berhijrah, untuk pindah kapado yang lebih baik. Banyak dunsanak kito nan indak takana dinyo lai, Pak, iduik ka batuka jo mati. Ndak takana dinyo lai doh, dunia ko ka batuka jo akhirat, kato dunia ko ka salamo e ko lah, Pak. Sainggo dikumpua pitih banyak-banyak. Tu dunsanak ambo, Pak, dek bara pitih dek ambo, Basko nyo punyo dek ambo tu. Tu urang Koto, Bu, ambo suku Koto, kebetulan samo sukuan jo Basrizal tu. Bapak? Iyo, nyo suku Koto. Basrizal Koto, Pak. Ah. Bara banyak pitih takok lamo tu. Oh, bara hotel tu modal itu. Parkir jo mambayia sistem di rumah. Nah, tu dunsanak diminta aja nyo. Ibo nan parkir awak jaleh urang Koto ko, Pak? Tak parkir. Batua lah, baru sanak ya, Pak? Ya. Banyak pitihnyo berarti pado awak, lah yakin ambo tu, Pak. Tapi pastikan, kalau jo Basrizal tu mati, Arizal Aziz je tu, Pak. Dunsanak ambo tu, urang kampuang ambo, Kampuang Dalam. Mati bisuak tu, Bu. Nyo mati, ndak ado nyo bao cik alah jo doh. Kullu nafsin zaikatul, seluruh yang bernyawa pasti mati. Kalau mati, baso awak Padang, eh, Bu, mati tu pulang kampuang. Mati tu bahasa Arab asal kato mawata. Kalau ado manyabuik si anu mati, itulah baso Arab tu lah. Kalau meninggal tu bahasa Indonesia. Kalau mauti atau mati bahasa Arab. Mati artinyo pulang kampuang. Kampuang wak ndak di Palamboyan ko doh, Bu. Kampuang wak ndak di Padang ko doh, dah. Palambayan. Ibu tu kan tukar, ada dua pakai, oh, nampak luar. Palamboyan Baru Padang. Palamboyan tu kampuang aja. Iyo. Namo kampuang siko ko, Palamboyan namo e. Iyo. Nah, jadi dunsanak, Bapak Ibu yang berhormati, kalau kito kampuang kito ndak di siko, ndak di Padang, ndak di Sumatera Barat, ndak di Indonesia, ndak di dunia ko doh, kampuang kito dunsanak nan sabananyo adalah di akhirat kampuang awak mah. Nabi Adam je dijadian di sarugo dek Mak. Jadi awak ko mungkin ka masuak sarugo sado alah e baliak ko nyo. Ambo jadi aman tu lah, buliah bantuak-bantuak sarugo tu. Oke, kalau kampuang kito ndak di dunia, arti kato kito ka pulang kampuang ka akhirat. Kalau pulang kampuang tu undang-undangnyo lah ado, Pak. Apa itu? Bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan, dunsanak. Caliaklah dek mamak-mamak, dek uda-uda, dek uni-uni, mande-mande. Urang kalau pulang dari Jakarta, apo dibawo pulang dari Jakarta? Dodol. Kalau pulang dari Medan, a dibawo? Salak. Kalau pulang dari Pakanbaru, a dibawo? Aneh. Kalau pulang dari Kota Padang ko, apo dibawo? Uang. Kalau pulang di dunia ko ka akhirat, a dibawo? Lamang apo? Amak ado-ado dek amak mangalamang, eh. Siang-siang je, bismillah. Siang lu sutek manunjuakan ka ibu lamang, gitu. Oh, amang, bagus. Jawab kok yo lamang tadi tu, ya. Kalau lamang ka dibawo ka akhirat, je ndak payah nah tu doh. Oke, jawaban yang sangat tepat. Amal, langsung saja. Andai kato bis bisuak pagi dunsanak, nan mananam datang mancabuik, nan mampunyo datang manjapuik, mati awak namo bisuak pagi, maaf, alah cukuik nan ka dibao. Amak nan mambuek lambang tadi, alah cukuik ka dibao. Amak ko jadi lambang ni kan. Amal. Alun lai tuanku, lun cukuik amal tu ka dibao lai tuanku. Jadi, oleh karena itu, kalau kito lah tahu bahwa kito ka pulang kampuang, bahwa kito kan kembali ka akhirat, mari dunsanak, tahun baru Hijriah ini, hari ini, lusa, bisuak, minggu ka tibo, tahun ka tibo, bulan ka tibo, kalau masih hidup, pagunokan waktu untuak beramal. A nan ka dikaja dek dunia ko, kok mudo dah, mau saranta je dah. Awak labiah mudo awak ko dah. Uda ndak mudo lai ko dah. Mentang-mentang uda bajangguik, cadiak lah jangguik uda lah putiah. Nah, kalau lah putiah tu jangguik lah mudo tu. Ambo tu malah mamanjang jangguik ko putiah lah. Amak ko lah sakira hari cukur-cukur esok pagi dah mah. Uda ambo cek wah, tapi antu lain jangguik tu. Jangguik ko sunnah Rasulullah. Mamaliharo nan sunnahnyo, ndak mamanjangan dah. Kok dipanjangan, ah, batamu jo nyo banyak nan bajangguik di awak tu. Jadi, nan sunnah tu arti sayo mamaliharo, maancaan, mambarasiahan. Kalau mamanjangan, apo tu bapacu panjang beko dah. Basasawa jangguik awak. Tapi senek model ambo ko, aku ancak ko. Model uda ko sadang elok ko dah. Model uda tu ciek lai. Tapi kalau lah panjang bana tu, basarang lo sambuik sinan yo dah. Ha, jo bini-bini banci lo mancaliak awak lai. Baa bantuak laki ko, je lah baseserak, je sampai ka bawah jangguik. Ha, sunnah tu mode Buya Mahyeldi tu, ha, sangenek jangguik. Lah, oleh Bapak Ibu yang menghormati. Jadi kini kaji awak apo ko tuanku? Kaji kito kini amalan solehan mutakabbaran, amal soleh nan ka dibao inna lillahi wa inna ilaihi. Kalau ditanyo-tanyo dunsanak siko, iyo lai ka mati wak sadoe katiko. Tu mak aniang je bak cito. Nyo tamano mancaliak ambo je, iyo iko. Ado lo urang nan tacengang, iyo iko Muhammad Arif ko, cek. Dicaliak di anu, cek, di Facebook, di YouTube, gagah bantuak e. Kiro e asli e buruak sajo je. Iyo. Malam patang ambo di Andaleh, Pak. Andaleh, mah, di siko tu nah. Sudah di Andaleh tu, malam Minggu dah salah di Andaleh. Hari Minggunyo ambo di Pasisia, Pasisia Selatan. Hari Minggu siangnyo, malam e, Akaik malam, Senin malam tadi ambo di Lubuak Aluang, kini di siko, bisuak insya Allah ambo di Pasaman Barat, Bapak Ibu, di Tanjuang Aua namonyo, di kampuang Bupati Pasaman Barat, yaitu Am Suardi. Nah, ulang baliak kaji awak, Bapak Ibu. Jadi, kalau iyo kito ka mati, pastikan mulai hari ini pabanyak ibadah. Mungkin ado sumbayang nan indak cukuik. Mungkin ado puaso sunnah alun ado. Patang tahun baru Hijriah ndak ado awak puaso doh, tuanku. Masih ada kesempatan, Pak. Puaso di hari nan ka-9, hari nan ka-10 nanti. Namonyo puaso Asyura. Kalau di Pariaman, urang batabuik, Pak. Tabuik tu apo tu, tuanku? Tabuik tu nampak, ambo alun lo mancaliak dah, Bapak Ibu, walaupun sinan kampuang ambo. Tabuik tu dibuek ancak-ancak tu dicampak masuak lauik, ah, karajo namo tu. Di dana tu bantang dah, Pak. Baratuih juta modal e. Campuannyo lah kek wali kota ambo Pariaman, bara biaya tabuik tu, labiah 100 juta. Saminggu ajo tu, Pak, ayah kek patang lah mulai maambiak tanah namo e. Manga namo tu tahu, itu tradisi. Kalau ado urang manyabuik bid'ah, sasek, janganlah mansasekan. Jadilah suatu ajang wisata. Kalau wisata kan ndak masalah kok apo-apo yo. Jan dikaik-kaikkan jo agamo, Pak. Jo agamo yo bid'ah, Nabi ndak ado buek tu dah. Beko syirik tu jadi tu. Mako ado tu nan tabuik tu namo nan tacampak ka lauik tu ado serpihan-serpihan, ado ambiak, ah, palaris, ah, tu yo syirik tu, Pak. Kalau sekadar untuak ajang wisata, untuak menarik urang pai balanjo ka Kota Pariaman, hiburan, ya, ndak masalah. Ndak ado masalah di situ deh, Pak. Cuma tinggal awak mamandangnyo lai. Kalau awak mamandang kesyirikan e, mamandang masalah e, yo sasek jadi e. Tapi kalau kito pandang dengan global, bahwa di tradisional Pariaman mangkonyo batabuik Pariaman mangkonyo rami, silakan. Banyak urang Padang ko pai bisuak ko, Pak, ayah kaik tanggal 21 tu tabuik tabuang, Pak, kaik tanggal 21. Nah, kita kembali ke persoalan intinya. Apa itu? Yang pertama sekali, kita hijrah dari yang tidak diridhoi Allah kapado yang diridhoi Allah. Mungkin tahun kamarin ado amak-amak ko nan indak bakasapoan badunsanak. Baa di siko ado urang nan indak bakasapoan tu, Bu? Pangicuah ibu ndak, Bu? Ambo pareso na lah ibu, co ibu pareso na dunsanak ibu lo. Sanak ibu bara urang ibu. Sanak anduang bara urang ibu. Nan indak bakasapoan gara-gara sapadan palak ado jo tu, Bu. Ah, ko babahayo, Bu. Ado lo nan indak bakasapoan gara-gara cirik ayam. Rumah baru pakai keramik rumah mah. Sudah pasang keramik, urang patang di udah naiak ayam tetanggo, tacirik lansuang. Ah, kato urang Minang ko halus, Pak, ayam ndak bautak, ayam ndak bahaka, tu tadanga di urang punyo ayam. Ah, lansuang tasingguang itu. Hati-hati, Ibu. Orang-orang yang tidak berkasapoan, tidak masuk, la yadkhulul jannah qati'ur rahmi, kato Rasulullah, tidak boleh mencium baunyo sarugo kalau urang tu indak bakasapoan labiah 3 ari. Jadi kalau bacakak, ibu silakan bacakak beko ari Salasa, bisuak. Ai ka baa bapikia, ai kami sapo paja tu lai. Oi, setan lai, sapo lah den lai. Lawak Salasa cakak, ai ka baa tu bapikia kecek Rasulullah. Ari Kamih keputusan. Ha, kau jan lamo-lamo lah, ndak basapo jadi ni piyuah gandaman muncuang tu ko, eh. Alah. Alah sapo awak laman tu, Bang. Nyo nan indak bakasapo tu, maaf ibu tu biaso nan padusi. Kalau kami laki-laki, sarik tu nyo, ndak ado tu. Kalau nan bagunjiang, padusi juo tu. Ado urang laki-laki bagunjiang nampak di ibu? Bilo? Ibu baru nuduah je, Pak. Tidak ada. Kalau nan bagunjiang ibu-ibu, kalau apak-apak namonyo mota. Nyo beda bagunjiang tu dah jo mota. Kalau bagunjiang badoso, kalau mota indak. Tu beda. Contoh, pulang amak-amak baralek di rumah urang, sudah tu nampak dek amak samba urang tu ndak bara doh, mak pakecean, si anu tu baralek di ko ndak ado basamba. Samba cubadak siek senyo. Ah, itu badoso, ndak ado dagiang. Paragede tigo, dan itu pakara sirin talonsong dan papanggilan dek kau 100.000 mah. Ah, itu bagunjiang namo. Manyabuik aib alek urang, apolagi minantu urang ni pakecean. Minantunyo la ilaha illallah, yo bana itam di kau. Aden duduak di dapua di kau ndak ka mangarek kanji, cenai kau kiro kaki minantu itu kiro. Ah, bara lo ka itam lah kaki urang lagi cenai. Ampia takarek dek lai, bantuak kanji. Lamang kanji. Tu namonyo gunjiang, amak-amak tu nyo. Kalau kami laki-laki, paliang-paliang mota. Pulang kami dari musajik, wah, tuangku malam, iyo ndak takantuak awak dek tu. Tuangku malam, iyo bana gagah, ado baa tu. Ya, iyo mota nan rancak. Lah, kito tinggalkan itu, Bapak Ibu. Kito fokus kini ko mangumpuan nan ka dibawo pulang. Sabab lun tahu ibu akan mandapekkan 1447 tu. Lun tantu kito ka cukuik umua satahun lai doh dak. Kalau mau caliak-caliak, urang Palamboyan ko ndak ado nan ka lamo gi umua bantuak ko doh. Iyo. Kok mamak mo lah 80 umua. Ah, baralina tu nyo, Mak. 86 umua Mak kini. Ah, 14 tahun ni cukuik 100, Mak. Talok dah, Mak, tu. Ah, ndak talok doh, cik. Ah. Kalau mode ambo ko mungkin gak 100 tahun lai mati doh ambo ko lai. Paliang-paliang yo. Amak 86, kalau 100 umua mamak ambo ko, ah, tingga 14 tahun lai nyo dunsanak. 14 tahun tu badolah lamo, ndak lamo doh. 14 tahun tu cubolah, tahun, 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 13 tahun bara tingga lai. Ndak ngarati urang siko tu doh. Umua mamak ko tingga 14 tahun lai. Tahun, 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 13 tahun bara tingga? Satahun. Tu cameh sakali, Mak. Tahun. Bulan, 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 11 bulan bara tingga lai? Sabulan. Minggu, nggu, nggu, 3 minggu bara tingga lai? Saminggu. Hari, hari, hari. 6 hari bara tingga lai? Sahari samalam. Jam, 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 23 jam bara tingga lai? Sajam. Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Samo jo mak banyak kuat. Ko lah tuo lo ko. Tapi doh satuo mak ngalih ko dah. Bara umua mak? Oh, talingo, talingo lah barangkek. Ah, alah 70 lo lah umua mak. 60, 60, 70. Lah sazaman ya, ya? Samo ya. Tapi ko lai jo manyambos deh. Astagfirullah. Maaf sanak eh, awak ari lah laruik ibu tu mangaji sambia bagalak-galak jo. Dek sanang ati. Nah, jadi Bapak Ibu, tingga sadatiak ka pai, sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang. Allah indak tantu. Ibadah tidak ada, doso narako taruih. Lah ka mati, ah, baru takana anak ka surau. Ndak mode itu doh, Pak. Ka surau tu wakatu badan sehat, tubuah sanang. Kalau awak lah sakik, awak lah sateruk, kalau sateruk tu biaso urang e paibo ati, Pak. Mancaliak awak nangih. Tu biaso urang stroke tu. Nyo stroke tu kan dek tinggi darah. Ah, tu beko drop, ah, paibo ati lai. Ah, manyasal itu mah dah, bah, wakatu mudo, wakatu den kuaik ndak bajamaah den ka masajik, ka masajik dakek rumah ajo. Baa den ndak sadokah, baa den ndak ka Jumaik, baa den ndak baco Quran, baa den ndak zikir sudah solat, baa den ndak tahlil, baa den ndak takbir. Kapan? Bilo lah sakik. Tu bukan Nabi mangatokan, "Igtanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramika." Pagunokan wakatu mudo, pagunokan wakatu kuaik, pagunokan wakatu lapang sabalun datang wakatu sampik, dunsanak yang hadir. Jadi, alhamdulillah, dengan tahun baru Hijriah ini, baru kita mulai melangkah maningkekkan volume ibadah. Kalau biasonyo di Palamboyan ko awak sumbayang subuah duo rakaat, bisuak buek ampek lai, Pak. Ha, itu caro. Tambah duo dengan solat sunnah fajar. Nyo sunaik fajar jo sunaik qabliyah subuah tu samo urang katonyo. Sudah azan, "La ilaha illallah." Buliah di rumah sumbayang, buliah di masajik. Shalli sunnatal fajri rak'ataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar, duo rakaat. Lah ampek tu. Zuhur, biaso ampek rakaat jo nyo, Mak. Kini buek salapan. Qabliyah jo ba'diyah. Awak kalau mambali lauak nampak dek ambo mintak tambah. Tambah ka siko lah, mambali kacang ciek. Mambali ameh se awak ndak amuah mintak tambah. Cubolah mambali ameh ka 10 ameh, tambahlah ka sameh. Iyo, Pak. Ambo kalau pikir-pikir, urang manggaleh kacang, manggaleh lauak mungkin dulu masuak sarugo, Pak. Sababnyo pamurah. Bali kacang 5.000 satekong tu, ah, tambah saringgik tu. 5.000 balanjo nyo dapek tambah. Iko 3 juta awak balanjo sameh. Ah, ndak amuah manambah agak saparampek je tu. Tambah agak sabuncih je dia, ndak. Awak je ganjil urang galeh ameh, urang paro. Iyo. Tapi nyo ndak panceke dah, Mak. Urang panggaleh ameh tu, ambo kalau ka Jakarta ngaji, bukan tukang ameh tu, bali tiket pulang baliak dah, Mak. Sajik mo pesantren tu, tukang ameh tu banyak mambayia dah, Pak, tu. Tapi kalau dalam hari-harian tu, yo ndak ado untuak manggaleh, ndak amuah nambah-nambah dah. Cubolah, kalau pai awak ka tampek urang bagadai sipatu, pai awak Jakarta, ado dunsanak awak manggaleh sipatu. Ka pulang awak, nambah sipatu nan tasuai, pakailah, dah, cek ka awak. Pasti tak? Kalau pai awak ka tampek urang galeh kain saruang, kain saruang ka salai diagiah, Pak. Pai awak galeh baju, ah, baju ka salai diagiah lah. Tapi pai awak tampek dunsanak awak galeh ameh, dah diagiah awak ameh. Ka pulang lah, pakailah ameh awak katigo. Arok lah ka diagiah ameh. Tapi kalau urang galeh sipatu dah, ayo babaso dah. Ado urang galeh ameh siko dah. Ah, ayo tanyo lah ibu urang galeh ameh tu. Alah bara ibu banyak ai magiah ameh. Yo kan dunsanak banyak bakunjuang ka rumah tu. Kalau pai wak ka rumah urang manggaleh karipik, dah ado agiah karipik ka pulang. Angkuik lah karipik pulang, nyo galeh karipik. Pai wak ka rumah urang manggaleh baju, ah, baju ado agiah. Tapi pai wak ka rumah urang nan manggaleh ameh, ah, jan ka kaba awak ka diagiah ameh lai. Tapi kok pitih yo ka banyak diagiah tu. Mungkin lah tu. Lah, kembali ka persoalannya, yaitunyo malabiahkan amal awak daripado biaso. Biasonyo zuhur ampat rakaat saja, kini tambah duo qabliyah dan ba'diyah. Usalli sunnatal zuhri rakaataini qabliyatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Kenapa, Tuanku? Batin awak ko, Pak, rohaniah awak ko, nyo ado lo mampunyoi kebahagiaan. Bilo kebatinan awak ko diagiah makan, sanang parasaan awak. Cubolah caliak dek apak ibu, awak sudah subuah. Sudah subuah berjamaah di musajik, basalam awak jo ka tetanggo awak. Sudah subuah tu ado keistimewaan rasonyo tu. Sanang hati. Cubo tanyo urang nan jago jam 9 tu, Uda. Kan ado lo urang nan jam 9 jago urang ko dah. Tibo tamu jam 8, bukan ka batunyo lalok lai. Alah jam 9 baru Uda di bara jago. Lai pernah jago pagi ko. Ambo gagu lo ambo caliak. Nah, nyo maundang tuanku lai, pi sasubuah namo sato lo. Ah, dulu kan ado baik tu, Pak Jungku kenal eh. Tapi sasubuah namo sato lo. Ah, urang yang jago subuah, labiah jauah hatinyo, dadonyo, perasaannyo sanang. Tanyolah amak-amak nan peserta masajik, wan, nan jamaah rutin masajik, tanyolah. Jam 4.30, alah mulo jago tu. Jam 5 lah tibo di musajik. Nyo ka dalam musajik ko punyo jamaah tetap. Ndak sado ko dah, ndak ado eh, ka sado eh, ka sasubuah pagi ko dah. Gagu akanyo. Mak lai pernah sasubuah. Galak eh. Lai ado eh. Ha, nyo jamaah tetap tu ndak sado ko dah. Mau tantu-tantu jamaah tetap pokoknyo. Ha, nan mudo-mudo anu kan, tetap. Nah, jadi itu malabiahkan ibadah, itu program awak, Pak, yo. Jadi awak pindah ka tahun baru Hijriah ini, ado yaitunyo kalabiahan daripado tahun patang ko. Dan samo je ari ini jo ari bisuak, ari kini ko labiah dari ari patang. Kalau patang mungkin penghasilan awak 5.000 rupiah, kalau kini kalau bisa 5.500. Kalau patang ko sumbayang awak sudah magarib je sunatnyo, kini tambah sudah isya awak sunnah lai. Kalau pai ibu nan lah pai ka Makkah, yo. Ambo kalau dicaliak urang Makkah tu bingik lah ambo caliak dah. Ndak ado karajo nan lain juo, gadai je sudah lain. Jelas, pulang dari masajik, tibo di hotel makan, nanti pun sudah makan tu ndak ka masajik lo liak, Pak. Ambo lah tigo kali, ampek kali ambo ka Tanah Suci tu, Pak, yo. Mudo itu sadonyo urang dah. Baa kadang-kadang nan heran awak lah baliak di Makkah, dikarantina 13 ari, 5 ari di Madinah, 6 ari jo di Makkah tu kalau umrah. Tibo di rumah, ndak ajan ka masajik doh, Pak. Ko paja sakik namo dia. Amang di Makkah nyo rajin bana, Pak. Sudah makan di hotel, sudah ndak langsuang ka masajik liak tu dah. Di Makkah. Sabananyo di Makkah tu kan dikarantina, diaja, dibiasoan, tibo di rumah dilanjuikan. Ko tibo di rumah mamanam je lai. Andak bahaji urang kean yang gitu je tu. Nyo pulang di Makkah ko bahaji wak kean eh. Ah, bilo jo haji pulang. Ah, kalam ari. Tapi kok bajo bakar, dio samo si bakar. Bilo jo bakar pulang. Cek, cek. Malanguah je, je batu nyo lah naiak haji mah. Jadi nyo pai mancari gelar haji jo kiro ka Makkah tu nyo. Ndak ado jadi yang mabrur. Mabrur tu baik, tingkah lakunyo baik. Pulang di Makkah jo di Madinah, kalau ndak bahaji, apolagi ibu-ibu, ah. Sabulan tu baju putiah taruih dia. Lakuang putiah, jilbab putiah, jo kaki-kaki kawih putiah pado ibu tu pakai. Bako bakawih lagi ibu, awak pulang di Makkah. Ah, bako ka masajik nah ibu sambayang, ah, jawok dia dah. Ndeh, awak lah pulang di Makkah, mau ndak ka masajik awak sumbayang, ah, kecek urang kaliliang beko. Jadi, nyo sumbayang tu untuak maingek urang kaliliang ko sabananyo. Ndak ado tabau Islam itu, Bang. Nah, bagi kito, ndak masalah Makkah dikaji doh, ndak masalah Madinah dikaji doh. Kini masalah hijrah daripado tahun 1445, kini masuak 1446, kito tingkekkan volume. Volume ko banyak ibadah awak. Sabab awak lah tahu dan sadar bahwa itu nan kalimo ka akhirat. Baa ka banyak pitih awak. Buya Mahyeldi ka gubernur tu, Pak. Kok mati kini banti langsuang di gubernur. Ndak cayo caliaklah. Kok mati Buya Mahyeldi tu kini baranti langsuang jadi gubernur. Ndak iyo tu, Pak? Pasti tu. Langsuang baranti. Jadi, artinyo mukasuik tuanku apo? Mukasuik ambo ndak ado. Ado ciek alah jo urusan dunia ko ndak babaok mati doh. Bini wak takatalo mati wak, ambo kan rancak bana bini ambo nampak dek ambo ko dah. Kok mati ambo ka pulang dek ko lantak dek oto nan tu, ha, bini ambo ndak babaok tingga lah. Amak takatalo je tu. Eh, cilamnyo mak galak-galak lo, eh. Baik, ibu, lah takantuak ibu, ah. 9.30 ari, lanjut takantuak lah, ka. Lai talok, lai bakas. Ah, ko iyo sih. Baik, ibu, lai talok mangaji laki jam 10, ah. Laki jam 11 lai talok. Laki jam 12 talok. Di ambo indak. Mambunuah itu nyo tu. Bisuak awak ka karajo, baik, ngaji gitu dah, boleh. Ngaji tu standarnyo sajam nyo. Kecek Abdul Somad 60 minik. Ha, mulai awak jam 11 tadi, mulai sudah Isya ko, Pak. Sudah Isya program ambo siko rencana tadi, Mak. Tapi karano uda ko lambek nelpon, cako ko ndak jadi. Yo, kini kan perhubungan lah dakek, jadi ndak ado nelpon-nelpon jak patang doh. Ah, kok gagal ko, cako ka lalu, emang cako lah, lah telepon ko rengkek mulai. Yo, kalau kini nyo maundang awak jo telepon tu, ditunggu lo telepon, lu. Kok ndak nelpon-nelpon, ndak lah barangkek, Putri tu lah. Ah, ambo sudah makan mana, manelpon, nampak, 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 nampak. Ha, nyo lunak lo, lunak, lunak lo, nelpon ndak buliah bariak-ariak doh. Kalau bariak-ariak, ndak ka main lo. Di ma ustaz, barangkek ndak? Lah, palu lah, kirim mah. Inyo wibawa tinggi lo, nelpon lo, cicak-cicak, urang hebat lo, eh. Ha, barangkek ambo tadi lai. Ha, kan, iyo agak kancang saketek juo, tapi lamo ambo sakolah, mangko baliak ambo, lah puta-puta tibo di musajik, oh, Ihsan tu, baliak puta lah. Muncul secara lokal, walau cek jalan, jalan di Honda, apo je, tapi lo kalua dia. Baliak lo ka dalam dia, ah, ndak buliah kalau ambo tagak di musajik tu kan. Nah, jadi itu yang pertama, untuk kito bawa pulang dengan tahun baru Hijriah ini, mari kito tingkekkan banyak ibadah awak. Innallaha, innallaha la yanzuru ila saurikum wala amwalikum, walakin yanzuru ila a'malikum wa qalbikum, kecek Nabi. Allah itu ndak manilai roman rupo bantuak awak doh. Innallaha la yanzuru, sesungguhnyo Allah tidak memandang. Allah tidak memperhitungkan rupamu, hartamu, jabatanmu, itu Allah tidak memandang. Tapi yang dipandang oleh Allah itu apa? Amal dan hatimu. Kok sumbayang awak kama hati awak? Awak kalau sumbayang tangan awak kan lalai. Kadang takana anak di rantau, kadang takana suami nan partamo, suami nan kaduo, laki nan katigo, laki nan kaampek, laki ampek ko. Lah mati tigo, tingga ciek lai. Sumbayang duo ampek rakaat, ampek lo takana laki deh. Allah, laki nan partamo ko iyo bana berkenan bana, tapi baa lai nyo agak jahek. Ado laki nan partamo tu taraso deh tu inyo. Ah, rakaat nan partamo, laki nan partamo lah. Ah, masuak dek rakaat nan kaduo, takana laki nan kaduo, laki nan kaduo ko iyo luruih tapi andie je. Ndak ado je nan elok. Ah, sainggo ampek rakaat, ampek lo pangana. Anak mah di ma diatakan nilai sumbayang awak, wai? Batanyo kami, cek tuanku, baa tu tuanku, benar sakali kecek tuanku tu mah. Kalau awak sadang sumbayang, apo nan sadang awak uruih, tangan awak pasti mungkin sadang sumbayang. Ndak bisa awak main lak tu tuanku, benar sakali. Awak mauruih ado masalah sertifikat tanah, ndak muah salasai, sadang sumbayang takana itu. Awak mauruih pitih awak di urang ndak kalua-kalua, sumbayang awak takana dalam sumbayang, ndak sumbayang awak ndak takana itu. Pertanyaannya, tanyo cek tuanku, itu benar sakali tuanku. Baa kok mangko takah itu awak sumbayang tuanku? Baliau sumbayang tu, sadang waktu dalam sumbayang tu bana, tangan awak manarawang mungkin kamari. Ah, sabab itu tuanku. Sebabnya satu dunsanak. Penyebabnya karano nan dikana di awak tu ndak tantu di awak. Sumbayang tu isinyo kan makrifatullah. Mangana Allah. Makrifat. Tapi kenyataannyo, baa mangko pangana awak lala dalam sumbayang kini ari tu ko? Jawabannyo, karano nan dikana tu ndak tantu. Nyo tantu nan dikana tu, Pak, baru konsentrasi. Baa mangko ndak tantu dek awak? Sabab Allah tu ndak ado babantuak doh, Pak. Kalau uda ko bisa dikana, sabab bantuaknyo ado, cilalok, cilalek ado. Ambo bisa dikana, ambo bariang di pipi ambo, bang. Ado cilalek gagah siko ciek, ah. Bisa dikana, Muhammad Arif TBS, ah, takana dek awak wajah langsuang. Soekarno, takana dek awak langsuang. Buya Mahyeldi, takana dek awak langsuang. Sabab tantu bantuak e, pi Allah. Ah, cubolah. Nyo ndak babantuak doh dunsanak. Cek lai Allah tu ndak lo batampaik. Kalau urang Wahabi mangecek Allah istawa alal arsy. Allah tu di ateh langik tingga e. Baa urang Palamboyan, di ateh langik lo Tuhan awak tingga. Tuan niang je, Bu. Di ateh langik Tuhan Ibu tingga. Ma nye? Ngenek na Tuhan Ibu tu di ati. Ya, Tuhan tu di mana? Tuhan tu ndak batampek doh, cuma nyo maliputi sakalian alam, mamanuhi sakalian runggo, bak di lua, bak di dalam zat Allah semata-mata. Iko akibaik apo, Pak, mangko masarakaik awak banyak ndak kenal jo Allah? Akibaik karano lah maninggakan pangajian sipaik 20. Kalau nan tuo-tuo dulu ko, umum e ko, angkek apak-apak ko, mangaji sipaik 20 ko. Hayat, ilmu, kudrat, iradat, samiak, basir. Kalau sekolah agamo, Bu, di sanawiyah tu bagaja kami di akidah akhlak pelajaran. Kalau ado guru agamo, tahu tu. Ah, awak kini lah tibo lo setan mangaji sipaik 20 tu, oh, bid'ah, haram, sasek wak dinyo. Ah, ko nan Boco baa. Oh, abah ko boco. Ah, ko amak ko boco. Yo, kalau mangaji sipaik 20, boco. Nah, itu kan fitnah tu. Sabananyo, Pak, maoh ambo keceknyo. Awak kalau batuhan ka Allah, beko Allah ka tantu, sipaik e jo ndak tantu doh. Baa lo Allah ka tantu dek awak? Nyo mangenal Allah tu, Pak, kenali sipaik dulu. Ado sipaik nafsiah, ado sipaik salafiah. Kalau ka ngaji santren lai. Awak ndak santren tu ko, cukuik dengar, undang tuanku, undang ustaz, kecekan ka nyo, tolong kaji tentang sipaik Tuhan. Buliah Tuhan tu bisa dek awak mangana e. Kalau sipaik e jo ndak tantu, baa mangana e? Inyo ndak batampaik, inyo ndak barupo, inyo ndak di ateh, ndak di lua, ndak di lua, ndak di dalam, ndak di ateh, ndak di bawah, ndak di muko, ndak di balakang, ndak di suok, ndak di kida. Nyo suci daripado jihaik nan lapan. Ti baa caro mangana Allah ko? Caro mangana Allah, kenali sifat Allah itu. Atau mako dikaji dulu sipaik 20. Hayat. Hayat Allah, ilmu, ilmu Allah. Ah, tu amak tu par ya. Lah tuo tu amak ji, lah bara umua mak ni, Mak? Alah ampia lo mak tu, Mak. Ko nak mak ko 87. 87 mak tadi, Mak. 86 satahun ni 87 mak tadi. 86 masuak nasi. Amak tu lah 88 lah. Alhamdulillah masih kuaik. Apo dek Tuanku sipaik 20, apo tu, Bapak? Kan urang tuo-tuo dulu, nan lah baumua 50 tahun kini, wah, nyo mangaji sipaik 20. Generasi mudo awak kini ni ndak mangaji. Karano didoktrin oleh pemikiran-pemikiran liberal, katonyo ngaji sipaik 20 tu ndak ado guno e doh. Supaya anu gilo wak die, tenggel wak die, dalang wak die, boco wak die. Padahal nan gilo tu, nan tele tu, urang nan indak mangaji sipaik 20. Contoh, nyo batuhan ka Allah, tapi sipaik Tuhan tu ndak tantu dinyo. Baralah ka bodoh awak sabagai umat Islam. Awak batuhan ka Allah, tapi beko ka Allah tu tantu sipaik nan tu, Bapak Ibu. Nah, jadi itulah penyebab e, amak-amak, itu penyebab e, dunsanak, awak dalam sumbayang tu pangana awak ndak fokus. Ndak ado takana Tuhan tu sakali. Cubolah, sajak mulo takabia sampai salam, cubolah beko sumbayang manuang, bilo Tuhan tu takana ado. Usalli fardhu subhi rakataini makmuman ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Simak imam. Beko, "Assalamualaikum warahmatullah. Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah. Assalamualaikum warahmatullah. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Rabbi subhanallah." Subhanallah 33. Alhamdulillah 33. Allahu Akbar 33. Masih ada waktu, tahlil, fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatul haqqi alaiha nahya alaiha namutu, wa biha nub'asu, insyaallah ta'ala, minal aminina wa karami, walhamdulillahirabbil alamin. Sudah sumbayang tu manuang wak, bilo Tuhan takana di den. Sajak mulo takabia sampai salam, ndak ado singgah ka Tuhan pangana. Baa sabab? Karano Tuhan tu ndak tantu, tu sababnyo. Baa caro itu lah tu, memang itu kelemahan manusia zaman kini. Umat muslim tu, Pak, banyak. Tapi baa kok banyak umat Islam nan korupsi, umat Islam nan jadi maliang, umat Islam nan pembunuh. Di Kota Padang ko nan narkoba tu, Pak, umat Islam. Pareso lah dek, Pak. Ka tampek, a namo tampek maukun urang tu, a namo tansi. Lembaga LP, pareso lah dek Uda nan tu nan narkoba, agamo urang Islam. Nan pembunuh, agamo Islam. Nan penzina, agamo Islam. Nan maliang agamo Islam, masalahnyo apa? Islam tu, Pak, hanyo merek sajo nyo, nan di maknanyo dalam iduik ndak ado doh, Pak. Ah, tu mangko tarjadi kini. Caliaklah di LP tu. Kini narkoba terhebat tu di ma? Di Padang tu kini, kawan. Kalas satu tu, Pak, di Sumatera Barat, nomor satu narkoba, tanyolah ka reserse khusus anu, narkoba. Kok ndak di Padang ko beko, Pak? Paliang barek narkoba. Nah, jadi apo masalah? Semuanya siapa? Semuanya orang Islam. Maka marilah Bapak Ibu, dengan hijrah ini, mari anak-anak awak, generasi muda awak, jan dilapeh kini, Pak. Kini tamaik kalai SD, kalai 3 SD lah ba-HP Android se surang. Di HP tu, Pak, nan lalu tu setan je banyak, Pak. Lalu Abdul Somad nan caliak-caliak tu anak tu. Lalu Adi Hidayat nan caliak-caliak tu. Lalu Muhammad Ali TBS nan caliak. Lalu beko filem mesum atau sasak nan caliak. Tanyo lah kendak. Malam jam 11 malam tu, Pak, cibuak di kamar tu, Pak. Ndak lalok gai kamanakan ambo urang. Ah, itu kan aja, ndak main game. Ini penyakit masyarakat. Kalau zaman ambo dulu, Pak, sekolah, apo zaman awak dulu dah? Ah, zaman awak dulu nonton TV nyo lah kan. Ah, malam manonton, ah, bangih ayah tu. Bangih guru awak tu. Ambo di pesantren, Pak. Dulu wakatu ambo santren, filem dulu di RCTI, SCTV tu, filem dulu, filem India, Tuan Thakur lawannyo Govinda. Tu zaman kito. Zaman anak kini ndak itu doh lai. Dan anak kini ndak itu doh lai. TV tu, TV ndak diduduak ni doh. Ini HP. Untuak manyalamaikkan anak awak dari narkoba, salamaik dari HP, baa caro tu, Ngku? Murah caro tu, masuakan ka pesantren. Anak ambo lah barampek tamat SD tu sanak, ka pesantren ka ampek-ampek. Urang takuik pesantren tu maha, Tuanku. Jua diagiah biaya. Ndak ado gai maha, ado maha SMP lai. Cubolah, SMP kan gratis tu dah. Cubo tanyo ibu-ibu, nan tiok pagi magiah balanjo anak. Anak SMP bara biayanyo sapagi, Bu? Bisa 5.000. Bara? 15 kini. 15 kali 30 ah. 450 ah. Bagiah lah makan tibo rumah baliak tu mah. Iyolah. Diagiah 5.000 sapagi pulang sakolah, makan baliak. Kalau di pesantren tampek ambo, Bu, 400 sabulan, Bu, ndak bagiah makan tibo rumah lai, Bu. Anak ambo 400.000 sabulan pesantren, Bu, ndak bagiah makan lai. Ndak ado ka main HP, dijamin tu, Pak. Main HP katiko nyo pulang sakali sabulan, yo, tu cari HP, Pak. Itu nyo tu. Nan di pesantren, ndak buliah main HP. Bilo kaji ka dapek, bilo ilmu ka lakek, kalau HP tu ka dikarajoan, yo. Ah, HP sakali saminggu nyo, Pak, hari Jumat, ah, buliah nelpon tu. HP asrama, itu HP tu lalik, Bapak Ibu. Nah, jadi kalau kasian awak ka anak awak main HP jo taruih. Taganggu baraja, eh. Beko nyo main lem lai, tu nyo narkoba lai. Ah, mako masuak anak pesantren. Padahal ko banyak pesantren, Pak Ibu. Nah, salasai tentang amal saliah nan ka dibaok pulang. Kini tingga ciek lai, Bu, karano wakatu lah laruik bana, tingga kaji ciek lai. Ambo sarankan, hijrahlah, ambo sarankan sabalun mati, abihan doso. Baa kiro-kiro urang Palamboyan ko, lai ado awak badoso? Amak-amak lah takantuak nah bantuak niang je lai. Oi, sagalo ibu-ibu, lai ado awak badoso? Nah, ambo kalau ado, ambo sudah lai, Bu, ibo lah ambo mancaliak, Bu. Doso di Padang ko setelah ambo caliak, Pak, sajak di Buya Mahyeldi, doso sampai ka awak urang ka rumput, Pak. Doso awak di Padang ko tigo je dah. Ko mak ko lah tuo lah tigo je dosonyo. Samo jo Pak se. Tigo kabek dosonyo, Pak. Iyo, tigo. Lah tantu di ibu-ibu jo apak-apak doso nan tigo. Ambo kalau tantu ambo sudah ngaji lai. Karena dikajinyo lah tantu dek awak mah. Nah, sabalun awak mati, abihan doso nan tigo. Ma doso nan tigo? Nan partamo sakali, Bapak Ibu, doso tubuah. Lai awak batubuah? Badoso. Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Badoso. Nan katigo, doso hati. Lai awak bahati? Badoso. Doso tubuah apo namonyo? Doso tubuah namonyo, Pak, pa date pa, siak date siak. Pa, siak. Tu doso tubuah. Doso nyawa apa? Doso nyawa sin bawasi, ra ya bawariak, sirik. Lah bara tu? Duo. Nyo bara tadi, Bu? Tigo. Nan katigo, doso hati. Doso hati apa? Doso hati namonyo mim dapan mu, nun date na, pa ya bawapiak, muna. Tigo tu doso. Asa ado doso nan tigo tu, tu lah ciek dah. Ndak babangkik di narako salamo-lamonyo di sana. Apa yang dikatakan dengan fasik, yang dikatakan dengan doso tubuah, pasiak adalah tau lai bakarajoan. Ah, tu urang pasiak tu, Pak. Nyo lai tau sumbayang tu wajibnyo di uda, tapi nyo ndak muah sumbayang tu, paja pasiak tu tamasuak laki awak gai. Nyo urang laki-laki ko maaf ko maaf, memang agak banyak payak malai sumbayang. Lah awak sumbayang lai dah. Sumbayang lah kau, cek. Nah, kito mangaji urang wirik di masajik, masajik lah kau masuak sarugo lah kau jo ustad tu, cek. Disuruah lo bini tu masuak sarugo jo ustad. Abih ko tu diambiak dek ustad bini tu mati. Ango-ango lai. Lah, ini yang pertama. Ndak panjang-panjang pembahasan, Ibu. Ambo manyampaikan kajian ini, nan masalah doso ko penting, Bu. Sabab kalau mati mambawa doso, pasti masuak narako. Nyo dikatokan adalah, "Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala zarratin syarran yarah." Sagadang bijo bayam, doso awak akan ditanggung jawab di akhirat nanti. Jadi, kalau dikecek doso tubuah, pasiak, bara banyak urang nan pasiak dek, Pak. Nyo tau sumbayang disuruah, nyo ndak muah sumbayang. Puaso wajib, nyo ndak muah puaso. Basadakah pitih banyak, ndak muah sadakah. Ah, masalah tu, pasik. Satu, ndak panjang-panjang. Nan kaduo, doso nyawa. Doso nyawa namonyo sin bawasi, ra ya bawariak, si. Nan dikecek syirik, ado pulo nan bakuaso salain dari Allah. Mulainyo sakik baru dah, ado disakikan urang. Jadi malu urang pandai manyakikan urang. Nan pandai manyakikan, manyanangan, mangayoan, mambansakan tu Allah punyo, Pak. Kalau dulu urang pandai manyakikan urang, tu lah santiang urang itu. Jo pisau nan ndak bisa awak sakik di urang tu, Pak. Kecuali dengan izin Allah. Ado pisau ditusuakan ka urang. Kalau ndak digarikan dek kudrat Allah, ndak manggarik pisau tu ka badan awak, Pak. Waktu itu kacil, Pak. Setelah itu, ah, siriak lain tu. Nyo manggaleh. Ndak tajua galeh. Ah, kato, ah, kadai nan dikajoan urang. Kadai nan diniayo urang. Barati ado taraso di badannyo ko nan bakuaso lain dari la ilaha. Awak orang Islam Flamboyan ini, Bapak Ibu, mengatakan sejujurnya bahwa tidak ada yang berbuat, tidak ada yang berfiil, tidak ada yang bekerja di dunia ini kecuali hanyo karajo Allah Subhanahu. Salasai duo. Nan katigo terakhir, doso hati. Aku nan barek, Pak. Doso hati itu apa? Mim dapan mu, nun date na, pa ya bawapiak, muna. Nan dikecek munapiak ko, iyo di muluik indak. Ko banyak urang itu. Urang munapiak ko, kato Rasulullah, "Hati-hatilah engkau dari orang munafik." Kalau orang kafir, Pak, jaleh inyo kafir, Pak. Tapi kalau urang munapiak ko, musang babulu ayam dah. Kecek awak ko yo kawan uda, kiro musuah kiro. Kalau basobok jo awak ko, Pak, baa dinda jo, Pak. Baa kaba dinda, ni sehat-sehat sajo, kato. Yo bana manih raso. Anak-anak bagai baa kini, yo bana model itu, cek, Pak. Manih muluik awak. Tapi di balakang, lai ado jo lubang awak lah dicukia, saudara tu, Pak. Tu urang munapiak lah, Pak. Hati-hati jo urang munapiak. Nyo tando munapiak ko tigo mah, kecek Nabi, ayatul munafiqina salasatun. Partamo, bilo bajanji nyo mungkie. Kaduo, bilo mangecek nyo pambohong. Nan katigo, bilo dipicayo nyo kia. Ah, tigo tu, hati-hati dengan urang munafik. Urang munapiak ko musang babulu ayam. Kecek awak kok iyo ayam, kiro musang kiro dah. Ka pindiang di baliak dindiang, ka pasan di baliak papan. Manuhuak kawan sairiang, mangguntiang di dalam. Ha, ko babahayo urang munafik. Di tigo doso ko, Pak, tolong abihan. Kini kito lah hijrah. Kini kito lah pindah kapado yang diridai Allah. Kalau tahun kemarin masih ado syirik, masih ado munafik, masih ado fasik, maka tahun ini, 1446 Hijriah ini, kito tinggalkan semua itu, kito tingkekkan volume ibadah awak. Semoga barakaik hijrah ini, Allah lapangkan razaki awak. Amin. Allah cegakkan sagalo panyakik. Amin. Saiyo sakato awak di kampuang ko andaknyo. Amin, ya Rabbal. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sedang terbengkalai. Kalau baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka naiak tu sanak, tasingguang ka turun amak-amak ambo, minta maaf zahir dan batin. Sebelum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo, Bapak Ibu, lai bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.